Caro! E sta macchina sempre in doppia fila, tutte e una, da spostare sta macchina qua. Sta macchina è merda. Carol! Carol! Caroli, sto chiamando a 4 ore e tu a faccia! Oh, ma capo! Niente di meno, sto alluccando da un quarto d'ora! Io allucco e tu non mi sento bene! Eh, Sto alluccando! ma fa scrittando e parla bene! Eh, ma no, Caroli, sta roba qua! Caroli, comunque... E tu sei una fox! Caro, Caroli, non capisce niente! Ma che rete che mano sto? Caro, Caroli, mangio la bolletta! Buttami 2 euro! Sono solo bolletta, piante sei, ma manca la fornisce! Ma che ne sai tu? Io mi sono avvicinata, ci penso solo una squadra! No, vero, perché quante squadre devo? Una sola! Ammazzina!